Aqyuif aqnyir deuq bae dawqcawq puq ma de. Iqnan lafkhoer jirni tiqpov ma lawr, aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf-eu tsawrhaqzaq zarzir yawdaef daef-eu daefmuiq-aer-aq, arbawr jeq bae yadur mae laer boftaq-euq mae lawr. Jarlif Jaceuq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer boftaq-euq nar, lawrgawv lawrdzer bae daef-eu arbawr-aq, aqyawf duqcir dzabaw-awr nae, aqyawf mawrdo huiqlar-awr nae, arpaf nyoerjawf ni jav-awr nae, aryamq tsaq jeq arsiq siqle-eu mirda nae, maqnyoeq maqkov ir-aq, uqyaer yaerle-awr nae uqtsar sarle khawfni, aqyawf maqguv-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir gardeuv iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer arbawr bawrnyoer jeq-aer, arbawr bawrmuiq jeq-aer yawdaef daef-eu laqkhaq caer mir-a laq? Laqkhaq maqcaer nar, aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer nya. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq-euq nar, aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq-eu mae arlawr. Aqduimaf-eu daefzir arbawr bae ciqcaev-awr nae arma yawdaef daef nya nar, aqduimaf daefzir daefmuiq nya mae. Ngaq nanr-eu paw heugar ngar jawrduq-eu arma Miqyaer gar mrduq-eu bae arma jawqjawr daef-eu arbawr arjav nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq mawrluf ngar hawr nae, arbawr gar daef-eu arbawr heu-aq arma arjeq arbawr bawrma ghawqmya bawr jav. Arbawr bawrma heu dawqtawvluf arma zawr-aer muiq-a lawr. Aqjeq mirnae muiq nga nar ma, aqyawfmaf smr jeq anr mirnae nga tiv. Aqduimaf-anr maqmawr lar-eu mirtsaq dawqdan anr-eu duqcir lawr, duqcir cirzaq maqaer, duqcir cirma maqaer ma. Kanae aqyawf mawrdo hawr nae uqpyaq hawr nae arpaf hawr nae smr jeq tiqjeq nar, aqyawf aryaer yaerle-awr nae arsiq siqle-awr lar aryamq tsaq-eu jeq. Teumirnae nae arbawr heudeuq-aq dzar kharjav khoerkeuvni, khardaef muiq khoerkeuvni, yawqjawr yawqnan aryaer yaerle-awr nae arsiq siqle-awr nae, tsawrhaqzaq dzaqmawf-eu deuq oe-awr nae pyav dzaq nya-eu mae. Aqduimaf daefzir irni nanr nae yawdaef daef-eu heu-aq arma, arbawr jeq ciqcaev-awr nae yawdaef daef-eu nar, aqduimaf jirni yawdaef yawqnan nav-awq daefmuiq nya-eu mae arlawr. Kanae zifdan ni daefnya mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer daefmuiq gharduq heu smr jeq aqduimaf jirni za anr-eu mae arlawr. Tiv, aqduimaf-euq lafnyir paw maqmawr lar-eu lafkhoer paw arbawr duqcir baw-eu jeq aqduimaf jir duqcir-a jav. Aqduimaf-euq duqcir lafkhoer paw aqduimaf maqmawr lar khoer aqjeq-anr aermawf nga nar ma, aqduimaf-euq saflar, aqduimaf-euq nuima, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur, aqduimaf-euq yawmuiq jeq lafkhoer paw anr-eu jeq khoer, tsawrhaqzaq yawdaef daefzir khoer-aq ma lafkhoer paw yawmuiq heu nyiq jeq smr jeq oe jeq heu anr nar, aqyawf daefzir yawdaef daefmuiq nya nga arlawr. Kanae nyiq jeq tiqjeq nar, arbawr arma arbawr hawr nae uqpyaq uqlaf yawzif yawhuiq jeq yawmar jeq, aqduimaf-euq shiqshaq ghawrmawr mawrdo jirni marjawv ni zaqghae nga arlawr. Teumirnae nae yawdaef daef-eu yawqnan yawqnan-euq dzaqdzaq dawrdawr garkawv tafler nae maqaer, kanae aqduimaf civcoeq coeq-eu aqmuiq muir maqaer, mawrdo shiqshaq-anr muiqlarni, aqduimaf yawqnan navluf aqduimaf za mr yashar nga. Maqngeur nar tiqpov nav lafkhoer paw ghawqmya jeq noeqshaq noeq ja nar, aqmuiq muir jeq maqjav nar jirni ghaqdoer doer-aq yawdaef, aqyawf nan aqyawf yawdaef daef khoer jirni laqkhaq maqcaer-a lawr. Aerkhawfni mawrdo shiqshaq jawrshar dov nar jirni laqkhaq caer-eu mae. Smr jeq tiqjeq nar, aqduimaf arma lafkhoer paw yawmuiq kanae aqduimaf ghawrmawr mawrdo yawmuiq nar lafnyir paw mrshar dovle-eu khoer jir arsiq siqle-awr nae aryaer arsiq siqle jeq aqduimaf jirni khoerlof za muiq nga. Aermawf tiq ghaq mrshar-eu yawmuiq jeq maqaer, ngaeqtmr yawmuiq jeq maqaer, nuinoeq yawmuiq jeq maqaer, aqcawq guiqlanq pyeufni yawdaef daef maqaer, yawqha yawqha laqkhaq caerni, aerma aqgeu jeq nae mrshar-awr nae laqkhaq caer lar paq nga laer maqaer. Teumirnae heu smr jeq-anr bae aqduimaf nyaeftaeq-awr nae yawdaef daef daef nar, aqduimaf daefzir arbawr bawrmuiq bawr nae yaqlanq tsaq jeq aryaer yalar-awr nae arsiq siqle jeq daefzir jirni aqyawf nan aqyawf zif-awr mar-awr nae kanae aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae yawqha gharduq jirni laqkhaq caer-awr nae Sanqpaq Miqyaer jirni aqyawf jirni aqduimaf daefzir bae haw ngae tiqjawr aqduimaf daefzir baqdanae aqyawf jirni laqkhaq caer mae lawr. Teumirnae nae iqnan yawdaef daef gharduq arbawr lof-aer aqduimaf yawdaef daef-awr lawr. Miqyaer bosav luf.